I teraz na miejscu dla naszych gości aktualny prezes tego właśnie zrzeszenia, Piotr Gruba. Dzień dobry, panie Piotrze, witamy pana pięknie na antenie naszej stacji. Dzień dobry, pozdrawiam radiosłuchaczy. Panie Piotrze, tak widzę, że pan się już pięknie przebrał w strój kaszubski. Widzę, że tutaj ekipa cudownych, kolorowych ludzi także w strojach kaszubskich. Pan tak ładnie powiedział, to są moi ludzie. Tak, to jest zrzeszenie. Dokładnie, to są moi ludzie. Co przygotowują takiego? I dzisiaj jest niezwykle uroczysty dzień, na który nie sposób nie przyjść w strojach ludowych kaszubskich, skoro mamy odsłonięcie tablicy w 100. rocznicę urodzin Stanisława Cygierta, wieloletniego prezesa, bo z przerwami 5 kadencji pełnił tą funkcję. Bardzo zasłużony dla Kaszubszczyzny, dla regionu. I dlatego przyszliśmy tutaj manifestować tą naszą przynależność kaszubską. Pan osobiście nie miał okazji poznać Stanisława Cygierta, ale dużo pan o nim słyszał. Oczywiście, dużo słyszałem. Pamiętam go bardzo dobrze. Pamiętam go jako działacza już kaszubskiego. Ja jeszcze wtedy nie działałem w strukturach Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Natomiast ja pamiętam go z uroczystości takich oficjalnych, miejskich, kościelnych. Pamiętam go jako radnego miejskiego. Także Stanisław Cygiert był naprawdę człowiekiem widzianym na różnych płaszczyznach codziennego życia. Był wieloletnim też prezesem Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, więc takim chyba dobrym przykładem dla następców, także i dla pana. Oczywiście. Mogę chyba śmiało powiedzieć, że przede wszystkim on, jak i kilku jego kolegów, działaczy, położyli niejako podwaliny pod dzisiejsze stowarzyszenie, pod działalność tego dzisiejszego stowarzyszenia. Staramy się tą kulturę, tradycję kultywować jak najlepiej i to stowarzyszenie działa do dzisiaj i myślę, że z sukcesem się rozwija cały czas. Panie Piotrze, kiedy po raz pierwszy usłyszał pan w ogóle o takiej inicjatywie, żeby upamiętnić Stanisława Cygierta? Kiedy dotarła do pana taka informacja, w jaki sposób? Byłem na spotkaniu pana starosty, syna pana Stanisława Cygierta, pana Marka Cygiert i poprzedniego przede mną pana Adama Zarzembowskiego, świętej pamięci już dzisiaj, jakieś około 2 lat temu. I wówczas rozmawialiśmy. Ta inicjatywa wyszła głównie od syna pana Cygierta, ale znalazła poparcie u pana starosty i myśmy również jako zrzeszenie przyjęli to z satysfakcją, że możemy naszego działacza, powiedzmy tak, uhonorować. Porozmawialiśmy, panie Piotrze, że tak naprawdę tych honorów dla działaczy kaszubskich tak naprawdę nie było za wiele. Pan Cygiert, jeśli dobrze pamiętam, a pamięć na razie mam dobrą, to jest po raz pierwszy jako z tych współczesnych działaczy kaszubskich, jeśli chodzi o Zrzeszenie Kaszubskie i Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie działające w Pucku. Poznamy takie postacie historyczne oczywiście, Cejnowa, Abraham i tak dalej. Dydowski, natomiast tych współczesnych działaczy do tej pory jakoś tak nie było okazji. To w Pucku to jest pierwszy i myślę, że bardzo dobrze, że tak się stało. To jest dobry przykład. Dla pana i w ogóle dla Zrzeszenia, albo w ogóle dla społeczności kaszubskiej takie uroczystości są istotne, ważne. Dlaczego? Są bardzo istotne, bo Kaszubi są dumni ze swojej kultury, tradycji, religii. Myślę, że trwają i manifestują swoją tożsamość kaszubską. Myślę, że to również zobowiązuje w taki dzień jak dzisiaj, abyśmy dbali o te wartości nasze, które przekazywano nam gdzieś z pokolenia na pokolenie i które teraz cały czas staramy się kultywować, promować i manifestować
często naszą Kaszubszczyznę. Jakie działania w tej chwili podejmuje w ogóle ZKP dla promocji w ogóle języka kaszubskiego, dla kultury kaszubskiej? A więc no, parę dni temu obchodziliśmy Dzień Kaszubski w mieście Puck, a więc przeddzień święta flagi kaszubskiej, bo festyn nasz Dnia Kaszubskiego odbywał się w niedzielę 17 sierpnia, a Dzień Flagi Kaszubskiej 18 sierpnia. Poza tym rok 2025 został ogłoszony w powiecie puckim rokiem języka kaszubskiego. Także no, również jest tutaj pole do działania i do rozszerzania właśnie kultury językowej kaszubskiej. Kaszubski Dzień Matki już od 56 lat, który zapoczątkował właśnie Stanisław Cygiel w 1969 roku. Poza tym Kaszubi są na rocznicach zaślubin polskich z morzem, na odpuście rybackim świętych apostołów Piotra i Pawła. No, na wszystkich uroczystościach, no, których możemy być, jesteśmy i a te wszystkie właśnie wydarzenia, które są organizowane w powiecie puckim, jak się im przyjrzymy, to tam wszędzie gdzieś widać, że właśnie inicjatorem albo osobą, która się dołożyła bardzo mocno, właśnie był Stanisław Cygiert. No tak. Zawsze był koło tego, nie? Tak. On był jednym z nielicznych i do dzisiaj to jest no, ciekawostka taka, że on prowadził na przykład zebrania zarządu tylko w języku kaszubskim. Miał akcent trochę inny niż nasz tutaj, belacki, że tak powiem, a bardziej kościerski, bo z tamtych stron pochodził. Tak? Właśnie był inicjatorem tej pielgrzymki rybackiej. Bardzo dużo robił dla tej kultury kaszubskiej, dla języka. Dzisiaj stowarzyszenie, powiat pucki będzie celebrował tę właśnie postać odsłonięciem tablicy, to o godzinie 13. O godzinie 13, więc jeżeli ktoś ma blisko, no to serdecznie zapraszamy. Tak, serdecznie zapraszamy. Dziękujemy pięknie panu za wizytę. Piotr Gruba, Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, oddział Puck, prezes. Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo. Za chwileczkę kolej.